Күнэ. Михаил Оҕоян аатыттан барыгытын Итиитик истибик эҕэрдэлиибит. Айылҕабыт кэрэтэ, күөрэгэйбит ырыата, Хаһын чоҥ сугуна. Дайдыбытын киэргэтэ, Саҕан сирэн баахсан. Олус миэхэ Сахам сирэ баахсан, олус миэхэ күндүгүн. Ыраас уулаах күөллэрим балыгынан туолаллар. Алаас сыһыы ханууга Сэбиккилэр үүнэллэр. Очоос таастаах Өлүөнэ дьэҥкир уута күлүмнүүр. Күммүт чаҕыл уотунан дайдыбытын сыылата, ылаатыбыт хочото. Тэлиһийэр алаастар иитэр сүөһү муҥунан. Илгэ быйан суолланар Сахам сирэ баҕахсан Инникигэ талаһар Улуун норуот тиһигэр Үйэлэргэ уруйдан.